Araka'épa oñepyrũta mba'éichapa jajapokuaa hína ñañescribi hag̃ua umi médico ajépa ñande ndaikatumo'ãi pero umi médico-pe g̃uarã. Péango ha'ehína pe tembiapo tenonde rogueraháva ha'éva Olimpiada Nacional de Guaraní Médico. Mba'ére upéva? Ojeikuaa ningo pe mba'asy rupive pe guarani ha'e peteĩ tembipuru meme ojeporúva. Ha sapy'ánte avei umi hasýva ndohoséimi pohãnohárape icastellano ñembotyeterei ave. Ha upévare hakuéra avei roñepyrũ roñembosako'i ikatu hag̃uáicha pohãnoharakuéra oñe'ẽ avei guaraníme, ojepuru hag̃ua avei guarani ha upévare ko Olimpiada Nacional de Guaraní Médico ha'e hína umi oñemoarandúva guaraníme pohãnohararãicha. Ha upévango ndaheñónte ñane retãme avei ambue tetãygua ikatúva oike ipype ajevakuéra ikatúta upéicharamo ko 4 de agosto guive 11 de agosto peve ha'ekuéra ikatu omboguapy herakuéra oike hag̃ua pe mba'era'ã kuaara'ãme hína pe Olimpiada Nacional de Guaraní Médico.